An Mhaorais agus na Maoraigh. Podchraoladh na Torlach Mac Con Midhe. Is seo Torlach Mac Con Midhe caintliv. Chuir mé aithne Mhaoraigh na Nua-Shéalainne agus mé chóirteanna an tír Insíonn déanaí. Ó tháinig go raibh mé Mhaoraigh Oileán Vancouver ag an am. Chuir mé na Maoraigh gomparáid leis na Hindiigh an iarthar Canada raibh aithne agam orthu. Is cinenne Polynéiseach iad na Maoraigh sa Nua-Shéalainne. Is álaigh nach bhfuil siad gailta na Hindiigh mheiric á thuaidh. Ach is cinsa go bhfuil cosúlachtaí atarthú. Tá aíonna den scothigh na Maoraigh, go mór mhór sníodáireacht agus altarach na dithe tradiisiúnta freisin, agus déanann siad coracha ála don iascaireacht mhara. Chuireadh sin aíonna na Indiach an gástaí ar thuaidh a gcuine duit. An drothóir bíonn na feiban na sóisialta céanna ag na Maoraigh is a bhíonn ag na Hindiigh, agus i gach pobl corchar faoi chois agus an cultúr beagna buinteide ag an impiriúlachas. Bheith tuchad an ól, nimh an duine ghill, mí úsáid sa teilech, dí ostíocht, bochtanas agus a héad ide. Mar sin féin, tá buntáiste faoi leithéig na Maoraigh nach bhfuil India Canada. Tá landaí a bhain go fáil, timpeall 50 fáin géad den déanra, agus níl siad daillte i dreibhne beaga a bheith dteanga faoi leithéig gach treibh acu go sóil leis na Hindiigh i Canada. Is náisiún iad na Maoraigh, agus dteanga náisiúnta óháin acu, cé go bhfuil treibhne nó íomhí ann agus canúintí áitiúla ann ar nóid. Dteanga Polynéiseach is an Mhaorais, gardan dteanga a láirtar in Oileán Cook, i Tahiti agus Hawaii. Nuair a thug an Captain Cook cuairt ar an Nua-Shéalainne sa bhliain 1769. Bhí treolaí Polynéiseach ar bhór leis, Tupaya, os Oileán Garda Tahiti. D'aidigh leis an bhfear seo bheith ag caint leis na Maoraigh. Dteanga nabh indorpach mar sin féin. Ní deacair an áiríocht don ghaide gáir mar hála agus deacair an gramadach agus an chóir éir. Bíonn sé chó deacair do glúin cailse na Maoraigh a tógadh le béarla. Í a álam is atá sé don na pacathe na daoine geala. Rinne choráin na Breataine conra dteangaí leis na tíosaigh Maoracha sa bhliain 1810. Ach in íag sin lig siad na mínta choirínach isteach ón Breatain Mhór, agus bhíoh cogaí ar siúl idir haidiúirí dearga agus treibh na Maoracha. Péiscile, níor dhéann na Sasanach iarracht iad a roiige as an tír ná íthú. Níor a bhuathú ach na Maoraigh a thabhairt chun sibhialteachta mar a dúirt siad, sé sin an chríostaíocht, an béarla agus an cultúr Sasanach a thabhairt dóibh. Níor a scríomhann á léamh ag na Maoraigh go dtí gur tháinig na missionéirí Sasanacha a chuir foirm scríofa den dteanga ar fáil. Dabhailm locht na Maoraise an léamh go tapa ó na missionéirí nuair a thuig siad cad bhí ag éist. Bhí ráta an ár litarthachta acu. San naohísteag bhí nuacht an sa dteanga agus locht léthireachta mór acu. Achan sin chuireadh scoileanna ar bonnig an rialtas, agus níor cheadaíodh iontu ach an béarla. Dinú iarracht ins na scoileanna an dteanga a bhaint na páistí, agus béarla a thabhairt dóibh ina háid. Sa tréimh sé ar chogaí, dás glúin beagnach omláin aníos, gan an dteanga acu ná an dúchas a bhainin le. An glúin chailte a tugtar ar an glúin sin. Anis tá aithbheocha na dteanga ar siúl, agus í á thabhairt tar éist an éas óg. Ach tá deireadh leis an litarthacht lua úd sa Mhaorais le fada, agus an látá nniu ann is teanga láirtha í an Mhaorais den gud is mó,
í chraoladh ar an radio agus an telefís. Tá stáisiún radio áitiúla ag na trefhne, na iwi ag scúla, agus tá Mhaoraigh TV ann go sóile TG4 in éireann. Caithfear a rá go mbíonn anmheasca deo ag na Mhaoraigh ar óráidí bha, agus ar réitric agus deisbhéalach de gutine. Is bread ó óráidí a thabhairt uathu agus a chluisiant. Nuair a hagann siad le chéile ar an Mhaoraigh, an phláis crunethe acu i patha sráidbhaile tradiisiúnta Mhaoraigh, bhí an óráidí a thabhairt agus is léir go muineann na daoine an teanmhas, nuair a bhí an cainteoir amach ag sin scéal, nó ag míú gné éigean den dúchas, nó ag molla daoine, nó ag caine na Maoraigh. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga. Kia mā kina ki uta, kia mā taratara ki tai. He hi ake ana te atakura, he tio, he huka, he hauhu, tihei, mauriora. Sin a rá go bhfuil tradiisiún cainte nó béaladas an láidir acu sa dteanga. Tá eabhheochan na Mhaoraise ar siúl. Ní hamháin i measc na Mhaoraigh féin, ach beagán i measc na peicithe freisin. Cloistear focail Mhaoraise agus eolas ar na Mhaoraigh ins na scoileanna inis. An chud is móda na peicithe, caithfear a admháil, is cuma leo faoi na Mhaoraigh agus an nuachas. Ach tá drám amháin fábhaireacht os na Mhaoraigh, agus I géirí beagán den tradiisiúna álam dóibh féin. An drám bíonn siad a gearán faoi nachan na cainte Mhaoraise a bheith á úsáid ar an telefís agus an radio béarla. Grán seall. Gurag sé dearca muinsa na héireann maidir leis an ghaeilge agus an gailteacht a gcoinne duit. Is chud den Nua-Shéalainne iad na Mhaoraigh pe scéal chud tábhachtach, anam náisiún déirfá, agus brachan féinúlach na tíre orthu go mór inis. Nár chóird a héalsóg na beacaithe, Mhaoraise álam ar scoil. Tá ceistena mar sin ábléis a tír. Sin dulchan cín mór, mar glúin nó gó ó hin, bhí a thusaigírí an dteanga a bhainte na Mhaoraigh féin ar scoil. Maithim se go bhfuil dóchas ann san tír. Dóchas chun náisiún nua a chorar bon ina méchan dá chultúir ar chóchéim. Bhaithne chuid na peicithe féinúlacht lethe gúchasach a chruthú dóibh féin in anad bheith ina siar choilílig, daoine a tháinig a dtír bliain ó hin agus a bhfuil a grí is asanna go fáil. Bíonn dearúnig na daoine seo, ach go minic ní higann siad go bhfuil siad ag pléide beagán. Se sin go bhfuil cultúr, béascanna, meon agus córas smaointe ag na Mhaoraigh nach bhfuil ag na peicithe. Is brean ó léirú deascanách Mhaoraigh ar ócáid feidhlí, nó cúpla focail a bheith árá sa dteanga ag duine éigean. Ach mar a deireann an tacadóir Mhaoraigh Georgina Stewart I leabhar a foilsíodh na déanaí. Bíonn amhras ann go dagaíonn na nósanna seo do chuimhagán nó teorann nach féidir a rasnú, agus ar an déobh eile tá fírinne Mhaoraigh de aimsithe éigean ann. Nuair a chaithmí seall sa Nua-Shéalainne, bhí fuaim nó na loganamnach a dúchasacha a álam agam ó charab Mhaoraigh I Wellington, Jeff Toa. Tá le gotaí mar atá siad sa ghaeilge beagnach, agus ní chuireann ag tús focail éon strá ar ghaeilgeáil ach an irid. Déanann locht na peicithe preiseachta na hanamnach seo, tá fuaim bhéal na Nua-Shéalainne a chorló. Is álaigh go mbíonn na hanamnach a rá ada ag na peicithe go minic. Teigh locht na ghaeilge go bhfuil buntaigh log anamnacha le din seanchas, na dúchas agus in neann na dála le seileamh talún. Is minic go bhain an tuiscint an anam agus tuiscint do chúchas na háite, mar ní gan fá a tugó an tanam. Le blianta beaga an nuas tá na Mhaoraigh géalamh go bhfuaim nítar agus go scríomhtar na log anamnacha seo de réir na fuirim a chuí. Déanann nach telefíse agus radio an íireachtanis
chun fuaim na Mhaoraise a charla loganam nach a dúchasacha, is cinse go míon cuidhád in political correctness I gceist. Ach tá cíal breise leis an scéal. Béidir go dtí cuid na pacithe nach méid 4 bhaint acu leis an tír seo, na talamh álainn na Nua-Shéalainne, áu tearóa. Go dtí go méid tuiscint acu do ghinseanchas na naoine bhí an seo na céad bliain rumpó. Ins na blianta a chuaigh haring, tá an próses seo ag dul raibh. Na Mhaoraigh ach gáil na tíre dóibh féin, a leiad, bhealach chiimbalach leis na loganamlacha. Bhí conra ann a rinú tref Mhaoraigh na ngai tahu, atá site Ileán Heas na tíre, leis an rialtas náisiúnta sa bhliain 1997. Tailte agus lear mór airgid a fóradar, agus leiscéal ón rialtas, as an éagáir a duine orthú trá. Agus ní Mount Cook a dárfar go hifigiúil a seo amach in an sríomhas irde agus is brathe sa tír, ach an teananam dúchasach, Mhaoraigh. Thug an rialtas an sliamh ar ais do bhaintear ngai tahu, go leabhar é ar dús, agus ronadar siúd ar phobal na tíre é mar forc náisiúnta. Is chud tábhachtach do chonarthaí mar seo, go nachrítar loganamlacha de réir dinseanchas na nuachasach. Tá an córas loganamlacha ins na seanchoníonachtaí Britanacha áféiseach go leabhar. Den god is mó enam níoch cachracha agus balte, cúnta agus sléite, ó chuníach éigen a bhfuil dearmad ar an isis. nó ó chuine éigen de heileach riúgan na Breataine ag an am, nó ó cha éigen a bhuaigh na Sasannig san árab trá. Is an éir nach raibh na fir geala ag smuoine ver an tír nua in éonchor, nuair a thug siad na hanam nach a seo. Bhí sé bhgéisteach le an Mhaorais agus na Maoraigh, podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe. Má heithan an podchraoladh seo leat, bhiste leat like, share agus subscribe, man bhfuil sé sin déanta agad hena. A fiú comment a scríomh híos. Mar sin go dtí an tachtain seo cháin. Slán.